Kalu tau mo jadi bagini, kita nda sayang pa ngana. Kalu tau akhirnya bagini, so lebe bae torang dua batamang. Kita nda sangka torang pe cinta bacabang-cabang bagini. Kita nya sangka torang pe hati so lebe jauh pa harap torang pe cinta. Baru bulan Desember yang lalu, torang baku dapa, baku sayang. Kiapa musti ngana, kiapa musti kita yang orang so punya? Jujur hati ini mo bilang pa ngana, kita so manyasal, so manyasal, so manyasal, kiapa sayang pa ngana. Lagu ini nda pake latihan, cuma asal cumu. Jadi ya, depe hasil sama yang tadi ini kan. Jadi, mohon maaf kalau ada salah-salah lirik, salah bahasa, salah kata, salah baku sedu. Pokoknya kalau ngoni nda suka nih lagu, jangan lupa like. Oke, jangan lupa share video ini, like, komen jika kalian suka, jika kalian nda suka, ya tetap musti like, musti komen. Kalau nda, terus dia pukul. Oke, sampai jumpa di torang di video yang selanjutnya. Baru